Chini bukhuk khoroksa Mosonti Reang. Bung tei bini kami hinkhe Raipara, South District ni. Miya thanaio bong bai warjakmani mokol khaksa bini kwbang injury wngkha, yak bo injury wngkha, abo chwng tabuk phaina phaimani miyano chini YTF General Secretary Jiten bai kok salaikha. Khoroksa chini bukhuk Mosonti Reang bung tei bo GB hospital o phai admit wng phaijak. Miya chwng thanai hor bo nukha Swapnati Reang, TWF, borok phai nai phaijak. Tei bo haino omo hai khe kwbangma chini je para amchai kami rok bising bising tongnai rok, special khe Tiprasa rok bising bisingo kuk khainai, jaga rok gong rok bai attack khaijago. Thanai bo Bogirot parani khoroksa, omo hai khe haino hai attack khaijagwi oro phai admit wng phaijak, chwng phai nai phaikha, hwnkhe tabuk personally kisa borokno ang rang rok financially chubakha, oro chawi tongmani bai medicine rok je nangmani borok joto free of cost oro mannai, chwng doctor bai kok salaikha, further je salainani nangkhe chwng taibo kok rok salainai, borokni kuno problem wngkhe chwng ADC ni wngwi bo chwng borokno chubachu khainai, financial support khlainai. Para amchai kami bising rogo bahai kuk khai tongnai rok, chini borok rok joto khanamani chini borok mui naina thangmani muya, muya phaina thangtani gong bai attack khaijakha. Para bising, kami bisingo tongnai rok abono bolongo thangkha, thangphuru aswk kok kwcharna muchungo baksa khe saichung thangyawi thanglaikha khe chanai. Chwng bolongo tongnai borok rok chini livelihood ni bagwi kuk khaio, kuk rok depend khaio. Muya rok phainani thango, bolongo vegetable collect khainani bai thango. Aboni kisa nai nungwi ma thanglainai. Tei je jaga o omo hai gong rok tongo, gong rok bai attack khaijago. Omo to kami amchai bisingo tongnai rok borok sai mano, o jaga o wak rok phaio, omo hai rok. Kisa chwng nai, nai ma sorinai, urgent chwng sana nang tongo khe, dol bai phano ma thangnai, saichung thangyawi omo hai kheno ma cholai lainai, hwnkhe je tabuk nai tongnai, tabuk tei bukhuk jotono ang koinani muchungo financially rok, omo hai khe chini borok rok, chukya rok, GB rok phai kwlai tong phai khe, chwng ma chubalainai, kaisa ni chukya o tei kaisa ma chubalainai, kaisa sak bai sak chwng thangwi bai khe songchalainai chini borok Tiprasa rok, maximum joto kami bising tongnai rok.